şuna bakabilir miyim? Tabii. Buyurun. Şu. Bir elini verir misin? Nasıl? Biraz abartı değil mi sence de? Yani nişan olsa neyse de hani söz diye diyorum. Öyle mi diyorsun? Aslında parmağınızdaki model söz yüzüğü olarak pek popüler bu aralar. Ama yine siz bilirsiniz tabii. Vallahi ben beğendim. Bu olsun. Şuradan da Bu iyiliğimi de unutmazsın herhalde Ayşem. Bak yengen senin için komşulardan sandalye taşıyor. Aramızda bazı tatsızlıklar oldu tabii, olmadı değil. Ama aile arasında olur değil mi böyle şeyler? Sonuçta biz aileyiz değil mi? Tabii aileyiz. Ayşem, senin için çeyizimden porselen takımlarımı çıkaracağım. Kutuda öylece duruyor. Senden kıymetli mi? Birdenbire ne oldu da iyilik meleği kesildi bu süpürgesiz cadı? Vicdanı mı geldi nedir? Ay, keşke Furkan abin de olsaydı. Neyse sizin düğüne kadar tezkeresini alıp gelmiş olur. Hadi hadi. Daha çok işimiz var. Buyurun. teşekkürler. Doğrusunu isterseniz müstakbel sözlünüz çok şanslı bir erkek hanımefendi. Efendim? Buraya gelen genç hanımlar genelde pırlanta yüzük isterler. Siz boş ver diyorsunuz. Siz yanlış anladınız. Biz arkadaşız sadece. Benim çocukluk arkadaşım. Kardeş gibiyiz. Sağ olsun onun zevkine güvenirim. Eşlik etti, kırmadı. Tabii biz arkadaşız. Allah herkesin gönlüne göre versin. Sağ olun. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Gene bekleriz. Hadi. Keşke imkanımız olsa da senin şu nişanı salonda falan yapsak. Ya beni biriyle mi karıştırıyor acaba? Bildiğim kadarıyla bana günahını bile vermezdi. Allah Allah. Hadi hayırlısı Ayşem. Takma kafaya. Yenge. Ya bu bigudi değil de başka bir şey mi yapsaydık? Ay yok yok çok güzel oldu böyle. Ver şu tepsiyi hadi git sen aç. Açınca şimdi lüle lüle olacak. Ben öyle sevmiyorum yalnız. Öyle mi olacak? Ya Ayşem sen bana güvenmiyor musun? Çok güzel oldu. Güvenmek istiyorum ama sen de pek bir dengesizsin be yenge. Hadi. Hadi git artık. Ay güzel yüzlüm. Hadi hadi git.